Avec des outils précaires, j'apprends le maniement du rêve. J'avance comme un courant chaud dans une mer gelée. Autour de moi, en moi, j'entends des langues que je ne comprends pas. Le combat est total. Il a tout puisé dans l'œil. Il ouvre chaque cellule à son sommet. Il tisse le cocon du sens. Filament dans la beauté, il m'injecte la radiante de l'ange. J'étrangle le feu à sa base. J'arrache une écaille au sommeil. Je rassemble le sel du rituel en petits tas réguliers. Pourtant, je viens vers toi, sans langage et sans poids. Je tranche la brûlure en son centre. Je dévie le méridien sur ton visage d'enfant. Merveille de la toute faiblesse, lévitation de la carte des corps au-dessus de la carte du monde. Tes lèvres restent jointes. C'est tout ton visage qui prononce. Tu récites l'alphabet à rebours. Tu avales l'histoire. Tu en nappes l'intérieur de ta bouche. Ta pupille se dilate sur le monde à la vitesse du crépuscule. Occlusion de la fleur lente. Une pierre ricoche sur le sens. La belle nuit se déchire au creux de ton magma. Et il te reste autant de veines à suivre du doigt que de trajectoires d'étoiles. J'appelle les papillons tactiles. Le monde glisse sur ta peau. Pas de récif, pas de mains qui retiennent. Un balai où ceux qui s'endorment sur les yeux se réveillent sur les lèvres. Chaque matin, je plante les aiguilles du verbe sur tes paupières et sur tes lèvres. Danse de la pluie, plexus et pavillon de l'oreille couverts de javelots susurrés. Le petit jour glisse ses doigts en toi, travaille à l'éblouissement d'une alchimie brumeuse. Il y a des correspondances qui se tissent entre les organes et les planètes, des sillons tracés sous la peau, par une minuscule araignée de mythologie. Alors, j'ai été traversé par le filin du rêve. Vrille sans fin de la plus belle histoire, ou arc appelé par le vœu de la foudre, l'abstraite foudre du sommeil. Même sensation que celle de l'enfant qui, pour la première fois, jette hors de lui ce qu'il est.
Il y a longtemps que nous avons quitté le futur. Lent retour vers le sommet, cœur battant à rebours. Nous nous mouvons dans la stricte exigence du délice. L'aveu fut ce long poème entamé avant l'exil de sa vie et achevé un soir, alors que le nom de l'aimé venait de se figer entre la lèvre et l'œil. Je travaille au fer rouge, à la Bible des lèvres. Le doute féconde le doute. Ma vie, une lame que je glisse dans l'effroi. Une incision que j'approche de ce pli situé derrière ton oreille. Tu es une terre tant de fois nommée que je ne t'appelle plus maintenant que par scarification. Je souffle sur les braises, j'appelle les oiseaux aux armures. Chaque histoire se diffuse dans tes veines. Tu sens la radiation des noms et des lieux. Je cours sur l'ombre. J'examine les corps et les roches par transparence. Je coule dans les pores de ta peau des alliages en fusion. Verbe et petite lymphe. Extrémité d'étoiles. Descente par le sommeil dans les zones les plus basses. Là où la terre se nourrit d'elle-même. Long exercice du déploiement de soi. Parfois, l'on se souvient d'un minuscule volcan dans le bras. On dévale les visages à pic. On rassemble les fractions. On mâche les organes. Par l'écartement des lèvres, on trouve la mesure précise du vide. Il glisse sous nos mains, agile comme des lièvres. Il nous accorde à nouveau les frissons de l'ouverture de la chasse. Ceux qui ont l'incarnation aussi flexible que l'extrémité de la langue. Laisse filer le monde aux galeries sombres de tes yeux. Nous lirons dans l'iris, dans l'os strié de tes supplices. Un astre fait sa révolution en toi, fige tes silences et tes peurs, et du peu de lumière qui traverse ta peau. J'apprends le vocable. Les distances sont abolies. Nos frères ont plongé leur regard dans la source, avec la fleur de l'œil à peine cueillie, et le feu dans un seul doigt, pointé vers les ambassades du vide.